digwyddiadau resymegol a'r traethau sy'n gweld digon. Gostyngeidrwydd yw y teimlad sydd yn ein holl meddyliau. Tonnau yn troi y dŵr yn wyn, ei fywoliaeth yn dragwydd. Mae rhyw ddirgelwch yn y rygfa, cyfrinachau does neb yn cael clywed. O niwl y bore i unigrwydd y nos, mae ysbryd aflonydd yn symud, ac fel y mae y cerrig man yn newid ei ffurf, mae dieithrin yn ymddangos yn sydyn. Pwy sy'n deall? Pwy sy'n ei weld? Mae ei feddwl mewn caethiwed. Ei wyneb yn edrych ar estron dir. Chwilio am wybodaeth yw ei bwrpas. Cerdded ar gerrig sy'n anodd iddo, mae'n treal atal ei ofidion i gyd. Ond mae wedi ei synnu ar ryfeddodau'r ddaear ac ar y môr sydd yn ei gadw o hyd.